Hello everyone, Ména Main channel sokké Mising régam appíngém lékoda kumríksudung. Odokké silok ngok anu video sopé. So, silo ngolu Dekapam and Simen Chapori olopé lenna dung. So, appíngé ngoluk kisti rehearsal inamdém kal dungai odokké. So, molo konnoko rehearsal mil dung, silokké final gídagbona songkapé. So, lenna dung dena mada. Atona koné hapun sém bomnangkula langkakup gíka rokké. Supak lenap gel nolu appíng lengkanyé. So appíng kabilang agotké video kídídém kap appíng kabi kaji érémé appíng last tok kal dulang. Guys, odokké ngolu lenna parap takbo, supak gídakbo. Hi. Supak gídakbo, gari asoko dungnong kabo. जाफुंसार खालामफैयो। गोजोन्थों। मानगोनां Publicity Secretary आदा बिलाम्बर, मानगोनां Publicity Secretary आदा बिलाम्बर, नोंथांखौ नैबेहाय लेंहरनाय जादों। नोंथांखौ दान्दिसे सम फैनो थाखाय खावलायनाय जादों। Guys, odokké ngolu gípítubo. Ngoluk mane Mising tani ngoluk kisti dolo, so odokké buluk Boro tani ongé, silo bulukké 17 tom okom dagané? Biennial Boro Conference émda. Odokké sé stage dé 17 tom ai. Stage dé kona dé odokké. Odokké ngoluk team dé bona. Dokotíng kodélé. Guys, ara hom ngolum gogadung odokké. Nanti goria motan kangkito. Supak sara hom Supak songol tuyé. Okkomi émna nonyi hotel laru. Odokké songo teyé bonna. Odokké ngolu DSLR kokki photo shoot ipuyé. Oh iya, iya, bungkap deh. Ada mau. जोङो जोंनि गेजेराव दिनैनि बे बिसम्बियारि खुगा लाइसि बे बेखेवनाय हाबाफारियाव लेंहरनानै लाबोजानाय आलासि बिथांमोननि जोंनि हांख्रायनायाव मोनसे गोमोथाव बाथ्राया, गोजोनथाव बाथ्राया बेनो, फंबाया सासेल' नायल' जायल', जाय फंबाया हौवानि आरो हिनजावनि जानानै खननो हायो। आरो बे फंबायखौ, फंबायखौ जौस्राङाव फैनानै दोंसे हौवानि Hey! Guys, odokké ngolu songgel gílen dungkubo, supak apin dopo pomné idung. So apin dopo kupon lapa inam pidung. Ajjoko apin ko dopopé supak. So apin dokore. Édémpé yara bum latak boram ne. Odokké supak toge tunggel gílen takko. Supak ngolu soggéngké dekapam tosin gíyé competition mane kisti sonam nga competition dung, tolokké supak dupam mane. Guys, odokké ngolu supak gílen dakkubo. Supak ngolu dekapam tok gíyé. So, arekbar stage som kapang photo ko. So, ngolu ngok channel sém appíng kalupa mílo, so appíngém lupa dung, ngolu Golden Jubilee sohin somnam, area mane tani besi guma amda gomsin, aipé mane facility ém, aipé standard pitak sémpé appíng ipa ngolu kamsin ipa émna maru bona. Ngolu bus kokki gídak. Iropa lunam okkai mine gín gídok lunam nam tat mane méparubo okkai okkom dang ne. Bus gari sangkítak tetko kamal dak kítak émna. Yes, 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 yes. বঢ়িয়া dialogue, বঢ়িয়া। Odokké ngolu bus dokké gítakbo, supak olop gaibo, Kisti Bhaban pítakbo. Dekapam Kisti Bhaban so ngolu supak soye. So appíng kaludo video dém. So mane sonam dok uddesho sémpé ngoluk team sé group pak sé soragom hin hém Group system pé select mang, so ara sok sojon dém select yém da. Mane Gogamukh Golden Jubilee bok légangé bulu Dekapam sokké Jonai topé 15 jonik mal select la létam da, odokké supak sokké bolopé 15 jonik select yébona. So sok select na appídé Golden Jubilee gípayé émdak, mane mutpé Jonai area sokké 30 jonik gípayé bona. Guys, ngoluké Dumdum Manthang méntunam competition solidung. Belen belen aisulang belo imun oye malenda oye momun nem bukolo kela. Sonjumili. Bulu koi upak gan. Gunda pala ada pemain. Sé ngoluké supak Lokki Bihu sir mé mandung guys, kal do. Torok ngolu supak gerak kubo. Guys, odokké silok video dé ségong aboi, so appíngé lékon video do ríksulang kubo.